Samoae, o maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. Te ao i le ala o au tūlafono. Ono ana lava lea i ai se iau o i le ngātaanga. Teach me, O Lord, the way of your statutes, and I will observe it to the end. O le tatalo mo le angangpa ia, tātou ifo ma tatalo i le atua. Wao whanga poto lo watu nuu, i le rei aso lo wasu pa ia lo mātou atua. O mātou o mai se i osi le taulanga i o ruma. Si i atu rivi inga ma le whaale tanga i la ua whio wa e ono mea ma te tau. O oe lo mātou atua. Mātou whanau nau atu i la ua whio. Ina ia whio mai e ala lo lava nganga pa ia. Te tala lo mātou whanongo. A o feta lai le ngango la ua fio. A fio mai oe lo mātou atua, a fio mai oe. O lo mātou te talo le ala atu ia isu ke wiso, lo mātou alii, ma lo mātou whaole tōtas. Amen. O le atatou vivi atu i le atua, i lona vi inga e valus frumaltasi. Pese valu sumratasi o le atatou pese ai i le atua. Oh
paia. Tus filfilia mai le whangeng tuai. Salamu se lau sepulu maleiwa. Lau salamu se lau sepulu maleiwa. Tātou te whaitau mai a mata mai le fo i kua tolu suma le tolu. Se ia whaangata mai i le fo i kua whaasa fulu. Whaafafonga mai o nisi o Awhionga pa ia no tātou wali. Leli ia awa mai ia te au i ala o au tūla whono. Ona o ana lavalea i ai se i o i le ngā tāanga. Ia taitai nā atu au i le ana o au polo inga, au au te fia lava i ai. Ia liu seina o mata nei o vai i mea lea o ngā, ia whaola o laina au i lo wana. Ia liu seina lo luma o te whewhe ai, o wai le lei au whamsinonga, peito whatasi. Auta, o nau lava i au whau, ia whaola mai ia tau, ia wami tonu. Mai le whenginga whau, tusia Iakopo, ilona matau po tonu, tātou te toi whaitau, te awa wai mai le whaiupu e sifuru mali tonu. Se ia whaangata mai lona whaiupu e sifuru mali manu. Iakopo matau po e tolu, tātou te whaitau, te awa wai mai le whaiupu e sifuru mali tonu. Se ia whaangata mai i le sifuru mali manu. O ia se o tau o poto, mo ua malamalama. I nā whaali mai ia ai lea mio le lei o ana lava ngā luenga. I le anga malu o iai le poto. I leo le poto le nei waluifo mai lunga. A o la le la lolangia, o le mea whale tino, o le whate monia. A o le poto mai lunga e mua o le mama, i le wafile mu, e anga malu, e ngana ngofie, e tumu i le alofa, mafua le lei, e le alofa whapito, e le whātanga whai. Ia whamanuia mai le tua ala le tātou whaitau, ma whanongolongo i nisi o ana Awhionga pa ia, ma ia wau mai pēlo nā nganga e whamanino mi whamalamalama, ia i tātou le Lotu ma le tāua ana Awhionga. Ma ia tu maut pē ia te ia lo na lava vinga, nei māsa o malama eo i le whamawau. Amen. Tātou pe pese i le atua, i le pese se lau valu sumaritasi. Se lau valu sumaritasi, tātou pe pese ai i le atua.
whātua senga. O tui nātu nisi o tātou manao e no tātou tua. Nā tātou wifo matatalo i lea tua. Lea tua tolu tasi pai i ae. O le tamā, le alo, ma le nganga pai ia. O laua fio le ou le malosi malawa. O laua fio na e whaia le langi i ma le lalolangi. A toa me mea uma o ia. O laua fio le tua e pule au au i mea umalawa. E o aile so i fua ma le ola o le tangata. E a laua fio leo. O le atua o ananafi. O le atua o le aso. O le atua o atai au. E o lava i le whāpapau. O le alefa ma le omeka. E tumu le langi ma le lalolangi lo pa ia ma lo malu silisiliese. E te la e i vi inga. E whaapale ina lau fio i vi inga. O mātou poto poto i le nei tū la Afiafi.
O le mātou tāpua inga whai whātasi ma lo lava tunu. Se o mātou wosi le tāulanga, mo mātou abatu le whawhitai o le whamanu ma le whanetanga i la wafia. A wawa le masino lava lo walofa ma lo wanga le lei whasoa mai mo i mātou. E oi lava ina o mātou langona le le ato atoa, e po nā mai la mātou tāla sanga whai i la wafia o tamā. Ai langona lava lo mātou mawhanawhana. E te whawhafonga ina, mai e talia mātou tāpua inga, o na ola mātou wali whaola o Yesu Keriso. Wa mātou pūna nou mai fuatu i le nei Afiafi, ina wala lata mai foi le pule o le pōmi sā. Se o mātou mana tunatu ifo, i lo walofa ma lo wanga le nei whasoa mai mo i mātou, ai a foi le sāwalinga whānawai aso. E le ngata ina o mātou wabatu le whawhitai ma le whamanu. Ai si o mātou no foi ni manu a wāra sāwalinga whānawai aso. Pe a momoli atu le soi fua mo le mātou wola ilo nā amatanga. O le nā foi vai aso fōu. Ma e ulo walofa ma lo wanga le lei. A wawa ma vai atu le tauloto inga o le sāwalinga wha le tausanga. A wā mata foi o nei foi fo le sāwalinga lo watunu. E anga i atu le whai unga o le nei foi tausanga. Ai langona lo mātou wa nganga whaafitai le li ie. A wawa malanga loa mala ma puapua ngā. O wha mai ese pe o nā whiai le lalolangi malo malo ai le nei vai tau. Ai wha pia foi, mala wha le nā tūrai o noa whiai se o mātou utunu o Samoa. A ua marutia lava i mātou i o aoanga le lei. O mātou whawhitai le li ie. O na lo saonga le mu se o mātou atunu nei. O lo solonga le nei pea le taitaina, e le ngata o Taitai wha le atunu, o Taitai wha le kālesia, o so se wha la potopotonga, e o lava foi tutonu o nuu mawhioanga. O lo e wha ali mai ai mātou i lo walofa, ma lo lava wha maunga. Whawhitai te le lava tamā, o na o le whaonga ina o le soi fua ma le ola. E tautua ina ina wa fio, e le ngata o Taitai o le atunu, ai whapea foi o le ofo ina o le soi fua o lau au whainga luenga tutofi. O lo whano no manu ma whaatuna paulia i lea fioanga ma lea fioanga, e o lava i atunu e mamau. O lo malutia lava i o awanga le lei. Pāwhitai i o manuia e tele. Le tamawa inga wa e whasoa mai mo i mātou i so se ala. O whaatofu si ai mātou taito tasi. O mātou whaonga ina ma le te tau a wāle tau singa o le soi fua ma le ola nei. Whawhitai ona o le amana ia o le tangata. E ala i tō whinga ma wāla awina SS. O e te tofi ma wāla awina ai le soi fua ma le ola. E ngā nuru e le ngata o le ati ina ina o ainga, o le ati ina ina o nu, o loa tunu, ai maise o le ati ina ina o lau whiau ma lau ngā luenga. O le soi fua uofo i nātu, i so se ngā luenga e ngā nuru e ai, ina ia sanga vi ia i pēr lo lava swafa ma mali. Whawhitai te le lava lea di ie. Mātou whawhitai le nei Afiafi. O na watunu, o lo whapeina o nālo lo whamai se o mātou watunu o Samoa. E awina mai o nātou whesoa swani, ina ia whesoa swani nā i le tamau ainga, e whesoa swani nā i le ati nā ina o se o mātou watunu nei. Ia lava lawa fio lea ni ia e whāwawa. O mātou whawhitai le nei Afiafi. Mātou whālongo longo fō i le tae au o mawai. I lau upu fola i ala mai i lau au whai ngā luenga ngā luue. Tō matau ina ai i mātou.
Ua lava le mātou ola whātua i la wafio. Whamanatu mai ai mātou. E au lava o nau mātou sa ili. I le poto ma le ata mai sili. O i la wafio lea. E alu le nei Afiafi le li ieo mātou sula ina lo walofa ma lo wanga le lei. E le Taitai o na lilo, pe lanu ia mātou upu, ma mātou tala. O mātou whāwhitai o na wawafionga pa ia. Ao mai ai mātou le potosili e au na mātou sa ili ai. Wa whaila wale masulu i o mātou vai, ma le malama i o mātou wala. O wawafionga pa ia, o lo e whaali mai ai mātou, o lo whapefoi o na e whetalai mai ai mo i mātou i lea lavaso ma le aso. O mātou whawhitai o na lo lava nganga pa ia, o le o sili o na lata mai ai mātou. Pe soa ni ina la mātou vai le tele o taimi. O taimi e tau ma le muai, ma taimi e langona i mātou le wha vai. A o le anganga pa ia o la wafio, e te whesoa ni ina lea i mātou, e nei a whapefoi o na mātou wha malolosi. Ma sāwa wali pēa i ala o e whina ngalo i ai mātou e ao no mātou muli ai. E wha sili lawa la mātou whawhitai lea di ie. O no Iesu malona soifua ofo ina mai mo i mātou. O le tāu langa lawa e tasi ai afi. Na e Sauniga, na e afio mai ai le lalolangi ala lava i a Iesu Keriso o lo mātou wali mo lo mātou whaola. Na whaalawa aulu mo le sātou. Ina ia tōngi ola le tangatanga sala. Whailea mo mātou wala i mālo, e a whailawa mātou te langona, le whātua tō whamaoni ma le Lotu salamo. Ia tū mau atu i la wafio le viinga, o le whamanu ma le whanetanga, nei māsa uma o lo mātou wola. Ua tele nau lo wa lofa ma lo wanga le lei whasoa mai mo i mātou lea di ie. Ai pangaleo, e tali atu lava i o mātou winga le ato toa. O lo mātou toa i le alo popo o na o le whaoso songa le ali o le lalolanga. Ua se sea i o mātou wala mātou te sama wani ai. O mātou whamoe ai lo mātou mālosi ma lo mātou lava poto ma le ata mai. Aua au noa masa mātou whamoe masa ili atu i la wafio. E te whasino ala mo i mātou ai ale sa walinga. Mo lo mātou wola i le lumana. Ua le ato atoa na whaatino o mātou tiute. Ua whaataitai alunga le ngā lulue. Ua whaatumutumu lima. Le tautua ina o la wafio e ala i lau whiau ma lau ngā luenga. Ua le eifo i se wha maoni ai mātou. Le whaatino ina o mātou tiute ma whaiva. E le ngata i to tonu a inga. Ai whapea foi lau whiau ma lau ngā luenga. O mātou to tālo le li ie. O whapea ina foi o na anga sala Taitai o lo tunu. E anga sala foi Taitai o e kāle sia ma whalapo kutonga. E le aiso mātou ato atoa i lau silifangati. Ala leo la mātou whātou e se le li ie. Se e alofa. Whamā ngalo mai ia i mātou. O le aiso mātou loto whamā ngalo ia mātou uso a tangata. O whaifai mātou, ia mātou upu ma mātou whamatalanga. O la ngona ile whawai o nisi a uso e fia tau ma whai o ala o fio, ma lo lava fina ngana. O mātou whātou ese le adi ie, se e alofa. Whapale mai ala o fio ia i mātou mo mātou se maanga salauma. Na ia whamangalo i mātou le toto le sala o mātou wali o Iesu Keriso. To e watu mātou i le mawhutanga mawhanawhana ma lau lava fia. Ina ua e whamangalo ina mātou se maanga salauma. O mātou whāno no manu i lau fio e le nei Afiafi le adi ie. Ina ia fio maia lau fio e ala i lolava mana, ma loa nganga pa ia. E taitolua ina mātou whiau ma ngā luenga, a wāfo le sāwalinga o le nā vā yaso. Mātou te whamoe i lau fio. A au noa ma lau fio le li ia.
E lei manuia foi le mātou savalinga. O mātou tatalo e le nei Afiafi. Whāpai e le mātou i whunga nei, malaua tunu o Samoa. Whamanuia i ona Taitai whale atunu. Whamanuia i au Taitai whale kālesia. O to tonu whala po te putonga, ai whapea foi te tonu a whioanga manu. Ia iei le manuia ma le while mu o lago whio. Whātamawa inga pēr, Taitai o le atunu, ina ia whātino foi o lātou tiute ma le ami o tonu, ina ia sa ili atu i le poto ma le anta mai sili mai lago whio. Ina ia tutusa, se manuia mo tangata lau tele o logo tunu. O mātou te tālo fo, o Taitai o e kālesia, o te tonu o lau e kālesia o au, e le ngata o le lau a fonu, ia e whapea foilo nā tele. Ia whisua swani i lago whio, ma ia maua foi i la tau o lo au tauina, le poto ma le ata mai sili mai lago whio le ali ia. Ina ia whapea foi o na talai atu o lo lava finangalo, i so se ala e te finangalo ai, ma so se ala e te wala wina ai so e fua ma lo mātou wola. O mātou te tālo i le nei Afiafi le ali ia. O e si la fia o mātou manao. O e si la fia fo i mea mātou te mātiti vai. Ai mātou te lalafo atu i lawa fia. Tu sa ai ma lau lava whaasoa i ai mātou ma lo mātou wola. Ia whaia lava i lau lava finangalo ai au lava i o mātou lotu. O mātou wāla au. Le alo o lau tala le lei le nei foi aso. E le ngata o Samoa nei, i lau au whai ngā luenga ngā lua i te tonu a whio anga manu. Ai whapea foi te tonu o so se tō vine o lo launga i nai lau upu fola. I alu ia ma le mana. I whapea foi i la tō o whai mawa mai po lau tala le lei i atu nu e mama. I a o atu, le anga le lei o lau whio mo i la tō. O mātou te tālo le ani ie. O se taimi foi o le nei Afiafi o le a mātou whaalongolongo i lo whetalai mai. E ala lava i lau au au. Ia mana le upu. Ma ia o i te tonu o mātou loto mo mātou whamoe moe. Ma ia tupu atili nai pēr. Lo mātou wola whaatua tua i lau whio. O nisi ia o mātou te tālo le ali ie. O mātou wofo i nātu. Whātasi e matatalo lilo le tangata lava ia. Wofu whātasi atu ma le nganga o le whātotua. Ia whaia pe iai lo lava finangalo. Ai aua lava o mātou loto. O le mātou te tālo lea ma le mātou olenga. Ia lātu ia Iesu lo mātou ali ma lo mātou whaola e totas. Amen. Le tātou pepese atu i le atua i le pese se lau ono sifuruma le lima. Se lau ono sifuruma le lima le pese. Le tātou pepese ai. Le nao i nai ma le tātou taulanga. Amen.
Le atua o le alofa tu noa ma le alofa muti vale umalava. O laua fio lava na e anga le lei mai le lalo langi e ala lo walo pele totasi. O nisi nei au mea alofa sa e anga le lei mai ai a te mātou lau whāna. O mātou toi ofo i nātu se vānga i titi ma le whātau wā. Whaitau langai e lau fio. Ora mātu ta talo, se ia lofa mai, matalia mai, whapaia ma whamanuia, whaatasi mō mātu ta ngata atoa, ia vi ia oilo mātu atu. Ora mātu ta talo le ala ia Yesu. Amen. O le la unga e le swafa mamalu le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. O le a maua le matua le la unga le tusi sa whaitawina mai le whainga tuai. Lau tusi salamo se lau se fulu mariva. Fia whao ngā ia a matanga o whai upu, mai le whai upu e tolu suma le tolu, te i o le whai upu e tolu suma le vadu, o te toi whai tauina. Neri ie e awa o mai a te au, ie e awa o mai a te au, ie e taitaina atu au, ie e whao atu lo loto, ie e liu e seina o mata, ie e whātu mauina la uafionga. Teach me, O Lord, give me understanding, lead me, turn my heart, turn my eyes, confirm to your servant. O le manatu ao le leiva yasoi, tu sai ma le fasinonga le tusi whaitau waso, le whakasa, atamai, wisdom. Ao le manatu o tu, o le nei asu sa, o se loto ua sa ili i le atamai. A heart seeking wisdom. O se loto ua sa ili i le atamai. O le ulu tala o le salamo le nei e se lau se furuma le iwa e whaapea. O le hao ngā tele lava o le awhionga le atua ua fia i ai o na tangata. Great is the value of the word of God. His people delight in it. Whamai uruai upu o le nei se lamo. Whaupu mō ngomarua. O gau le manu lau ti lea o le salamo le nei se lau sikuru mariva. Whamai upu. Amu ia e o saolo lātou ala. O e sa vavali le tū la fono ale ali. Amu ia e lātou e tausi ala tū la fono. O e sa ili ia te ia male loto atoa. Blessed are those whose way is blameless, who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep his testimonies, whom seek him with their whole hearts. A toi whai tau le salamo a tole nei e se lau se furumari. A mai se lava salamo a toa. In almost every verse, 167 verses, and mention mai a le upulea, the word of God. Afionga pa ia le atua. Le upua le atua. Ma o o describe le upua le atua, e ala isi upu. Me o le upu le tu la fono, polo a inga, whamasinonga maisi. Tātou malama i le whengenga tuai,
O afionga le atua o le whaavai mautu lea, ma le tāua, mo le nuo Israel. Sa whaavai aina lātou whenga inga osi, ma le atua the covenant. Whausia ai o tū la whono taua mio, maanga, so moral and social laws. O tū la whono e maua ele nofo file mu, ma le whealo whani. Ai mai se o afionga le atua sa whai matai ala, ma wha manatu mo sose Israelu. O le lātou sta ia o afionga le atua. Ua whai maala e ese mai ai lātou na isi atu nu. Ma mausalia ilo lātou tali tounga o i lātou o le nuu filifilia le atua. They are the God's chosen people. Nero inga a ustai le upo le atua o na manuia lea. Ma maua wha manuianga. Ai a te ma lea mana ia le upo le atua. E whape nā na o mai le toa sā. Ma le siri esi. A le whai longa whai lea. O loo whaatasi le atua mai lato. God is with them. Ai pangarea. Mo le onga tasi le fina ngalo le atua. E hala i ana afionga pa ia. Ma loto o tangata. E peo le tātou whai tau le. Tele o tala le whenginga tuai. O loto ua whātā sina i atua whāpaupau. O loto ua pā ui le sumalia o le angasala. O loto ua whaangalo le whenginga osi mo lo lātu atua. O loto ua na ona whai tau i a whionga pa ia. Ona le vainga tangata. Ai matuale ai ma se o lai. Their hearts deserted the word of God, for their hearts desired other wisdom, power, fame, materialism, and wealth. Fetalaile atu ia Solomona. O le hase mea te fina ngalu. The Lord asked Solomon to request it from him, anything he wanted. Solomon asked not for riches or fame or power, but Solomon asked God for wisdom. Loto matala. O le loto matala o lo iai le poto mai le atua ina ia taitai ai. Ma whai ai le ami o tonu. This is what King Solomon desired. Ma e whape nā le hata lea o lo mori mai le solo lea po le pauam lea. I whai upo ia sa o tātou whai tauina. Me lau tusi selamo se lau si fulmariga. O le selamo o le tatalo. Talo sanga le whai selamo i lona atua. Le ie. Ie ao mai a te au. Ie ao mai a te au. Ie taitaina atua. Ie e whaui atu lo loto, ie e lilu e singa o mata, ie e whatu mawina lau a fionga. O ve hape, action verbs. O lo wha matala mai eile mawhau whango le whaisalamo. Le whaisalamo e nā te iloa, he has the knowledge, le poto, le whaitau i a fionga le atua, but does not have the wisdom. Le ata mai. O lona loto ua sa ili le ata mai le atua. Praying to God, teach me, O Lord. Give me understanding. Lead me, turn my heart, turn my eyes, mai anga sala le neila no lagi. Fatu mawina la ua fionga ino loto. O wao la ua fionga le sulu leo i o vae ma le malama. Lo wala. O le loto le tangata ua wha mau lalo i lumo le atua. Humbling himself before God. Le loto le tangata ua le wha moe moe so na lava poto.
ai ua I sa ili le ata mai lunga. Se I whawhanga ina lona loto ma lona nganga ua ngā lala. Ua fia inu ma fia ai I tau mafa whaalea nganga. E se fwere mtau tia o le loto le whai salama. Ua le loto ua ai oi ua whaanau nau. Ua whaatonga I lona atua. A plea to God for spiritual guidance. Ula ngona lona vai ma lona whaatau waa. Na o le matau le atua o le amatanga leo lona poto. Psalm 119 verses 33 to 40 is a heartfelt prayer for divine guidance, inner transformation and spiritual renewal. The writer asks God to teach his mind, direct his steps, turn his desires away from empty greed and sin, and preserve his life through his word. A heart seeking wisdom from above. From Tassier, or ancient Greek philosopher, from my I know that I know nothing. Socrates. True wisdom comes when we accept how little we know. E ese ale poto whaale lalo langi. E ese le ata mai lunga. E ane wha amala malama mai o tuse ia kopo. Pe on tātou whaitauina mai whaingi o fau. Le poto le lalo langi. Le poto ua whewaiwai ai ma whetu ai loto. Le poto ua whasia ma whasioti ai tangata. Le poto ua whamasino atu. Ma tau whaalehanga ai le istangata. Le poto whaalera rolangi u ma sofa ai le nofo file mu. Ma vā ai fo ngā vā I te tonu a inga nuu ma le atu nuu. E o lava I te tonu le kāre sia. Le vā le au ki visiana. I toi ngā poto lea le whamai akopo. O le poto whate moni. Poto whate moni. There is a lot of that kind of wisdom going around these days. Poto whate moni. E whawe vesi loa, pe whaise misa, pe tau upu, ma wha maulunga, ma wha sausili, le loto, whamai akopo. Poto whate moni. Poto whate moni. A o le poto, o le wisdom mai lunga, whamai akopo, o le poto e file mu. O le ata mai e tausi ma le file mu, e anga malu. E ngana ngofie, lono winga, o le loto, e le tauni masui. E talia ma le loto maulalo, ma le loto wha mangalo, upu wha matau mai. Ma le tau wha leanga mai. O le poto ua tumu le alofa. E le alofa wha apito. E le whatanga whai. Not a hypocrite. That is heavenly wisdom from above. The wisdom lea, lea ta mai lea o loo, au tuai le nei asusa. O se loto ua sa ili lea ta mai. O aina te mau. O ai. O aina te maua le wisdom lea mai runga. O le loto, po o loto ua sa ili lea ta mai lea tua. O le loto ua wha maula lohina I luma lea tua. A humble heart. Ai oi ma, wha nau le loto I lea tua. Ina ia ta pena lona loto. Ta pena lona nganga. E au auna na tau tua lona fina ngalo. Sa moa ai le atu nupele. Ma sa moa uma o le lalolagi. Fa malo le ngā lulue ma le whātua toi le ngā luenga le tua. Vi ia le tua. Ono ngā luenga. O whātino ina. Mo sono vi inga.
A o le whiau leo le tala nei. Tātou te talo i te talo le whaisalamo. O a tiute ma tō whinga ue ngalue ai. Ma ofu ina ele so i fua le atua i tu tonu le kāresia le māloa ma ngā ruenga ese. Ia whātonga i le atua. Ai oi ma whaanaunau o tātou loto. A wao mai pealo nā nganga mo i tātou. Ta talo ia fōai mai le atua le loto matala. Le tō whāma mauma le tō whāsa idi. A wāse manumia a inga nu ma nana i kāresia. A wene se tio tātou loto. I le whetu leni mai o suinga fau. Ma le tele o ala ata tau whase se i lunga. Upenga ta whailangi. Ua Taitai se ai no whasi no manga. Mai a whiunga pa ia le atua. Moni lava whetalainga lo tātou wari. E tutu mai perfeta pepelo ina ia whase se ai ua whiriwhiria. Your spiritual deception has become a virus amongst Christians these days. Samoai, o le tua lalo le tala le lei, e le o le awa ona, e le o le whala au whaasaina, e le o le ngaoi ma le whao mea, le tau whaaleanga ma le whiasi o ti tangata, ma le tele o isi anga sala matanga, le tari. Ao le tātou whaamau lalo i luma o le atua, ma le loto ua whaanau nau. E sa i le ata mai lunga. Whaamua mua le atua. A wā au noa ma le atua e i uvale so tā au unanga. Le tātou fo'i a whionga pa ia le atua. E ao mai pealo nā ata mai mo i tātou. Ina i o tātou tutu mau i ati ia. Lango. Wa whama popo le tau longo ma le walau atu lau whainga longa to tofi a le atua. Tō anga i le lotu. Ma mawhitanga ese o lau e kāresia. Tausi le vā tāpo ia ma le vā whealo roai. I le vā uso a kiwisiano. Ma ia maua le loto o ngā lue fia ma le whealo whani. Hatia e matina mo le atua malona fina ngalo. As fe au tau longo foi le mo tupulanga talavo Samoa. Tupulanga talavo Samoa. Fighting and bullying is not the answer. If you love Jesus wholeheartedly, then today's psalm has reminded us to humbly kneel before God and pray for His spiritual guidance, to nurture and to guard our hearts from the sinful world. Always remember, youth, our parents are a great source of wisdom and knowledge. O le talavo e ava mo stai, ma whaalongo, i le whaasoa mai, o le ata mai o lātou mātua. O le tama ma le teine manuia le nā. Ka o le tātou whaalongo ma le whaafia poto. Ai ta tala o tātou loto. E whaaso mai ai o tātou mātua. Tautua nā ma o tau tupulanga tāla vau Samoa. Don't believe everything you see on social media. Don't be a victim of AI and Satan's influence. Leo ina i le atua, le angango le atua, le ata mai o le atua, o tau hola tupu ai. Le kāresia whapapatonu Krisiano Samoa ma ata mu I fafo. O le aua, Sauniga atu le kāresia mo ana whainga taulanga o le nei tausanga. Rea wa ia le matapia le mānaia. Ia whailau tauranga ma le loto marie. Ma le loto fōtingifo le nei. A wāse vi inga mo le atua.
ai e sili ia o ngāru ola, ma lo fo i ola, e vi ia i o ia, i manuia lau whainga taulanga. Sa e la matanga le upu, sa e le atua le upu, o le atua fo le upu, ke viso na fio mai. Wa liu matua i tu manu malo mai le oti ma le tunga mau, wa ia sao lia le whaola tanga, ina ia tātou uru fale i le malo, o sao lia le atua mo oe ma. He a whai. Tātou te tūtū mau le whātua tua. Ma le sala mo wha mau. I sa mo ai. I manuia le wholonga. I kāre si e pele ma sa moa umai le lalolangi. I manuia le vai aso. Ma le wha ingo le ni maasina i le alofa. Ma le anga le leo le atua. Manuia ono Yesu. Shalom ma amen. Le a tātou ke pese atu i le atua le pese se lau valu suma le ono. Le pese se lau valu suma le ono le pese. O le a whai ua i le Sauniga.
tātou whāiu le te talo. Maua mai o mātou lunga, ma lunga o Samoa, le atu nupele, ma le lalolangi atoa, mai se lau i kāresia, le manuia ma le file mua, lau a fio le atua tamā, le alofa i o Iesu Keriso, lo mātou wari, ma le whao le tōtasi, ma le mafutanga ma lo lava nganga pa ia, le ei ma se i o lava i le whaavavau lava. Amen.